Uri hai South Africa ho nakiwa. Zwino ndi khou nyaga u kaidza vhathu vha khou ri he vhathu vha khou bva ngei seli Zimbabwe vha khou ri dzhiela mishumo. Ha nṋe ndi a hana. Vha nga tshiṱaura tshitenzi vhone vha one man. Vha nga dzula 7 days vha sa ḓori roll on vhone. Ha zwino a vha ri tshi khou ri ḓowela. Vha nga ita bafu nga tsimbi vhone. Vha nga si koni. E, zwino ndi khou ndi khou humbela kuri ndi nga tenda kuri ri khou nuka magwakwa. Not ene zwiambaro izwi zwe nda ambara izwi ndo zwi fhiwa fhano izwi. Ha ndo ḓa ndo ambara maṅwe ma matata. Zwino ndo vhaisala na kuri muthu o ndi hadzimaho zwiambaro izwi o rumela muthu a ḓa a ri hupfi ndi bve ḓuvhani zwi ḓo tshenuruwa. Ndi khou livhuwa ndo ḓa hafha nda gudisiwa na Tshivenḓa. Tshivenḓa.